Selamat malam bala kaban. Nyadi malam tu aku ka nusi ke kita cherita Pesali. Sapa ke ka ninga, ninga sapa nibuh meh. Au ngambi ke sigi rindu nyimpan di ditu tu dah. Nyadi sekali ku cherita kelia tu deh. Ira-ira taun 50-an kini, 40-an kini bekenya mia. Aaa sekali apai Sali tu nurun ngalu iya, ngalu ke pasar. Maya nya sigi udah bisi pasar lah. Kedai kopi bisi, kedai guntin bisi. Dini enggau pasar tu nadai ga orang orang ke empu cherita tu madah. Nyadi apai Sali tu tadi agi baka kitai kelia meh laban nya. Agi diau menu ulu deh. Agi besirat apa semua meh. Empai bebaju apa semua tudah tuai. Nya datai maya da pasar tadi iya ke ngalu nya bejalai iya. Bejalai kenu iya tu tadi datai da penyangkai niki ke ari pendai nya datai ba pasar dia peda iya orang tak nadai siku da kelala iya. Sebaka enggau iya pen enda peda iya. Orang ga bebaju deh iya tu besirat. Bejalai kenu tudah tuai tadi apu. Tang nadai kaban menua tu neh, ku Pasali. Tau majak ga tu bejalai tu, bejalai bejalai. Angkat tak lalu pansut ba mua kedai guntin ne. Nyadi kedai guntin kelia tu lain da baka salon diatu. Kedai guntin kelia tu tebuka, buka nadai bedinding. Tang ba dinding din tadi bisi cermin besai cermin nya. Semua orang ke beguntin dia sigi depeda magang orang ke dalam kedai nya depeda magang luar kedai depeda ba cermin nya. Sapa kita ke kala meda kedai guntin kelia tu nemu eh nemu pisin dia. Nya baru apai sali tepeda kurang iya. Peda iya orang nya besirat baka iya. Apu ku iya, nasit bisi unggal. Ku iya tu tadi. Nyau iya mansang semak ke agi. Nyadi dipeda iya, iya bejalai nuju akih iya nya, akih iya nya. Akih nya pun bejalai nuju iya dipeda iya lah. Nyau majak semak-semak peda iya, ngetu iya. Iya ngetu, akih nya pun ngetu ga dipeda iya. Mansang ke semak agi, iya datai bumur kedai. Angkat ke jari. Akih, ku iya ga. Peda iya ngangkat jari ke siku nyin tapi nadai ninga munyi. Mansang ke semak agi. Tuchum baru ke iya. Angkat ke jari sambil ngaruk pala, akih nyin pan nunda iya ga. Ngangkat ke jari begaruk pala. Nama akih tu? Mulut nya bisi ke nya. Baka ke kulap nyaku ne didinga, ku iya. Nyau semak agi. Iya nya majak majak semak kira sedepa meh hari iya. Akih iya. Hari ni di ku iya nanya akih nya. Peda iya ke kulap gi nya nyaut iya tang meh jaku tu tadi nadai didinga. Iya semak gi iya udah nya. Nyu kira dua kaki meh hari iya. Tanya iya baru, baka nya ga kih nya tadi, mulut ke kulap tang utai sebut enda dinga surut mimit iya. Ngemeli ka aku ditu, ku iya sereta iya nyebut jaku ngemeli ka aku tu tadi. Tak alu buku deh cermin kedai guntin nama deh pambar meh cermin nya. Mesa ga cermin kedai guntin tu tadi. Aaa bekeranjak mutai dia orang ke beguntin dia bisi dua tiga iku nya pun tekenyit. Tukang kedai guntin ngempu kedai nya pun tekenyit jamai iya. Nyadi sepiak seninjik bisi kedai kupi. Maya nya sepiak kedai guntin tu bisi kedai kupi seninjik endar dia. Te bisi bala sida tuan dio, tuan polis menya dia benung ngirup kupi. Nama deh tukey ke ngempu kedai guntin nya lalu madah ke polis lah sepiak nya ba kedai kupi nya tadi ga nya sama tebuka utai nya nadai bedinding nya. Madah ke iya tu mukut cheremin kedai guntin iya nya tadi tukey nya. Lalu debai orang tangkap orang tudah Pesali tu bai orang ba ngagai bala sida tuan dio sida polis nya dia meh iya. Iya tu enda nemu utai enda iya ngelaban orang. Nyadi tuan dio tu eh tuan polis tu meh nya suba orang putih. Tuan dio pa orang putih. Bejaku nanya meh tuan polis tu tadi nanya Pesali tu. What's wrong? Kenu ku tuan polis nya. Emm nadai aku mai buah terung ngigat. Ku iya. Sebut orang putih nya baru ga. What's going on? Ku orang putih nya ga. Buah entibun mayuh meh dulu din. Dek enda madah dulu. Nadai meh ku mai. Ku iya ga. Ha nya udah nya macam meh jaku nya dia tadi. Nyu ke pepuah uh ku tuan polis nya nadai ku nemu enggau iya tu pia jaku nyadi nama jari penseli nya tadi bedarah nangka nya aja meh cherita tu enda temu ujung enda temu pun. Mina sentang ngenang iya ke nyebut dulu dia mayuh buah terung mayuh gun timun aja. Baka nya meh cherita nya. Au. Terima kasih.